Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya ho tarík, 8 tarík falla. Uggúa ehón Mog bagi uggúa zibá drama kélara, zibá uggúa drama toiyari goréra. Yiántu Mog bagir er gáñthi beca beci gáñthi ókkol ki gorí félaiye, ARSAr bahiníye dóngco gorí félaiye. Beca beci gonimot ókkol hásil goijjé hone, ARSAr bahiníye. Beca beci Mog, zi Mog bagi e asé, jahannamot dúra diyé, jahannamot di. Beca beci gonimot faiyé dé bútottu example. Mesal hoitó saidde ki, tinnúa gonimot ítarattú ki faiyé dé? Mog bagi faiyé dé. En no deki cúde maramari dibo dé eçé, cúde añí mari faijjum buli hotá nái. Añáttu mari hái ó foribó. Ze fuaye mari hái faribó, e fuaye mari diyó faribó. Ze fuaye thiañ kunáre di faribó, e fuaye thiañ hámai faribó. Ílla uggúa asé. Ítara zodi ore 50 zon mari faijjé dé ói gile, ítara tó ekzon no moribó ki? Ítara zodi 50 hátiyar zodi Mog bagittú fadde ói gile, tó ítara tó tinnúa hátiyar no zaibó ki? Ín loi ore añára social media platform or mazé ARSAttú Mog bagi ín faiyé dé, uin faiyé dé. Zará munafek ókkole ete dhoilla bodhoilla harhana ókkol gorór, Allar waste ínottú duró zogói, ín no goijjó, ín goillé leçe zaiba goi. Sákila leçe zaiba goi. ARSAr báiyain ziín asé, zedún ARSAr mazé mujahidin báiyain ókkol asé, ar ARSAr mazé zedún ostoro ókkol asé, becar hom eddók ostoro Mog bagi oddo Bormar sorkarottú mari mari loiyé dé. Ken hoiyé dé félaiya? Zedún ARSAttú ostoro asé, becar hom eddók ostoro Mog bagittú dó Bormar sorkar zibá asé, íbattú mari mari loiyé dé. Zargín loi taré maijjé dé. Zargín loi taré mari ore loiyé dé. Ítarattú tinnúa zargói dé, aijja tuáñrattú endilla gorí thatthai gorá foredde, mozak gorá foredde. Munafekor fuain, doiyusor fuain ókkol. Social media platform ibá ki tuáñrar bafor dinna platform dé engela gorá? Ítarattú tinnúa mal faiyé, hoggúa bulot faiyé, hoggúa main bum faiyé, ar example hotá, ar hotá óile betarattú faiyé deri doro. Yián tuáñralla otto dhoóñr ói giyé dé, Mog bagittú házar házar ostoro ókkol tará lathi mari mari lefalai dé. Yián to no deko, dekibar cómoi aiyér. Incállah, biidinillah. Thaim aiyér, an korib thaimor mazé tuáñrar document beggún neli ore aibó. Ín document nelai no donor moksod ki ói fare né? Onorá añára beggúne zani de hotá. Olfo thaimor bútore zibár nam Nobi Sinna asé. Nobi Sinna Nemeri Tong hoódde, Nemeri yíanore maitto goillé dé thaimor mazé, Nemeri Tong enor guñça inti mal tal hodún, gonimot hodún hásil gorí loiyóre loi, social media platform ot tulí dé, aijja eto tarík, eto tarík añára folana Nemeri guñça kobza gorí félaiye, loi félaiye hoiyé. Loi félaiye hoiyé, tar fottí zaiyóre ítara RSO mari diyé né. Cúde tonzim goillé noóibo, political gorá foribó. Cúde fonná foillé noóibo, fonná ín buzá foribó. Cúde jehad goillé noóibo, jehad ín buzá foribó. Cúde dec loiyum buli hoilé noóibo, dec solai zana foribó. En ekkán thaim aibó dé, añára tuáñra social media platform or mazé saibólla sai no toijjum dé. E dui jinis ókkol añára laibo, incállah, biidinillah. Ora enta zone ki ARSAr báiyain untu kada marer, untu kada marer, añára noká dekír, ítara no marer félai, ítara házi giyé félai no. Ín no mari hoi honó document no dahá de haron gán ki hoi faro né tuáñra? Ítara ehón document loiyóre aiyér de óite gile platform or mazé tuáñrar hóti óibo de, Rohingyar hóti óibo de. Ítarare tuwai no faibo. Hóti tuáñrar óibo de tolla. Social media platform or mazé ín nuaner de itihas. Ítara zetún mazé ziyán marer nani, ítarattú document loiyóre raké. Eddin hazot mazé aibó, eddin tuáñrare daháibo. Ítarattú document beggún asé yó, raikké yó, rakíbo yó, incállah, biidinillah. Zendilla ze fuaye fiça di faribó, e fuattú fiça háiyo foribó. Cúde te fiça di faribó buli hotá nái. Zará 10 loi faijjé de zagar mazé, ítattú tinnúa zaibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.